Ani bwsani dress kwtal. Oh my God! Eko tak tabukno first time chanai. Norokno bo share khainai. Eko ani muya pakora, kangkorong pakora ready. Hingke abo khai muya chakhwi. Dui jon. Tin jon mai khlai. Hi guys, lamsogo norokno taisa ani kwtal vlog o. Hinkhe bahai tong norok, kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkhe tini hinkhe tinini vlog o hinkhe ang norokno chwng tamo tamo khainai joto share khainai. Hinkhe to phano tai kaisa wngkha mui songwi chama bo share khainai norokno. Hinkhe tai kam rok khaimani bo share khainai. Hinkhe miya hinkhe vlog rok upload khaijakliya, miya khai tai manliya. O bachwi songni oro thang tongwi. Hinkhe tabuk hinkhe ang tamo tamo khainai, tamo tamo khaikha, joto share khai tongnai. Chwng phungo tamo tamo mui songwi chakha, diboro tamo tamo song chakha, oborok joto share khai tongnai. Hinkhe norok kisa soya sak naidi vlog no. Hinkhe tai chajagwi tongkha hinkhe ba kisa like khaidi, tai share khaidi, tai channel o tini no prothom hinkhe kisa subscribe bo kisa khai kwlangdi, nok bo andar andar, mwkhang bo kaham khe poriskar khe kaiya. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ani phengko kichik. Ani phengko kichik. Hinkhe thok vlog start khaikha na, norok kisa nai tongdi je sak. Bisi kolok khaikalak video no. Ani bwsai hinkhe thaichuk khugwi chai tongo. Chardi ano bo. Ano bo chardi. Bo simi chao nai gari. Bukur si charna naio. Char to. Khangnani chai pekha, bapre. Ano khe tam char nai gari bwchwlwi. Hinkhe ang tabuk khai mairum chongmani simi vlog start khaikha, norok bai share khaikha. Ang phungni simi no tabuk mairum chongmani norokno kisa share khaikha na hinwi suru khaikha. Hinkhe wngkha tabuk mairum chokgana ang, hinkhe norok nai tongdi. Ang bahai bahai khe mairum chok rwda rwng rwngya norok joto sai khna, comment o sadi. Hinkhe miya hinkhe dara bachwi chwngno thang phaimani, hinkhe miya hinkhe vlog mane khaijakliya ang, miya upload khaijakliya, miya salsa miss wngkha. Hinkhe tini khai teisa continue khaikha, hinkhe o bachwi song asta nogo se holna soiliya chwngno, hinkhe pura sanjak wngkha dara song hamjak sukha chwngno hamjak sugo. Hinkhe ani apon haikhe ani apon hinno chongkha ang o dara songno bachwino, hinkhe borok onek ador khaisugo, hinkhe chwngbo bwkhale phaina muchungya wngkha, tophano ma phaikha nogo bo nok khali wak bo tongo, mairung rok, mairung bosta rok baire o hinwi chwng teisa ma phaikha ta, hinkhe borok khe bwkha se tongthokjakliya chwngno phaimani nugwi. Mairung bosta joto chokliya, ordek chokkha, gundak bango hinkhe. Kongrai wngo. Sal tungmani phung ai sir sir se naigadi. Pura nangkha no tungo. Adi yathiko thampui war tongphai mano. Yano muya sido khai narwkjak. Chakhwi songma bara. Hinkhe obo khai beson. O bwsa khai khusumai chana hino khusumai. Khugui rwdi hin sao hinkhe khugui. Chaya. Thamchi bo yong, o jaga o yong masa malwi kirijagwi je kabwi tongmani saichung. Yathigo maljagwi. Pura golden color. Ha? Taibo mun mun khai chwng mai chanai dok. Bwtha. Thangkha ani bwsa. Ani bwsano kaisa chari naikha. Thothok. Thoka. Oh, thokya. Bohot tasty khana. Wah, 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 wah. Tasty ni phunugo. Abo munui phunuk sinai norokno. Hwnkhe tei kangrong bo thainwi swnamjak. Obono baja khainai. Hwnkhe joto baja khaima pore phunuk sinai. Eko ani muya pakora, kangrong pakora ready. Hwnkhe abo khe muya chakhwi, lebu bwlai rwui. Bahai le motom wngkha thothokno. Tholai thokna. Chainai gana kaisa. Eko muya baja chainai gana. Thogo, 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 thogo wngo. Thoksugo. Norokbo chainai di. Thoksugo. Tabuk hinkhe chwng mai chalai sinai. Eko ani chakhwi mui. Hwnkhe abo khe baja. Abo khe rijak. Abo khe eko bini mai khlai abo khe. Ahaino. Dui jon. Tin jon mai khlai. Wow, o khe twi. Chalai sinai. Toi, toi. Yakung no roni, yakung no. Aswk phunukjani makha. Mangga. Kana khangkara urphi japini dress kanjak. Ijang. Ui. Ready. One, two, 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 two. Nasnai khon tiya ba. Three. Urphi japit. Ijang naisi. Wow. Ani bwsani dress kwtal pho bo. Ei, tu tu sinung jakam le. Kopal. Oh, kopal tu tu.